İnsanlar bazen içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulmak ve kafa dağıtmak ister. Kimisi bunu oyunlar oynayarak, kimisi bunu dizi, film tarzı şeyler izleyerek, kimisi de bunu bir şeyler okuyarak kendisini o bulunduğu durumdan soyutlar. Ben de bugün fantastik sever kitap tutkunlarını ufak bir geziye çıkaracağım. Bugün sizlere Kral Katili Güncesi serisinden bahsedeceğim. Haydi o zaman videomuza geçelim. Videomuzun başında şunu bir belirtmek isterim. Aslında başlıkta yazıyor ama yine de söylemekte fayda var. Videomuzda kitap serisiyle alakalı herhangi bir spoiler olmayacak. Bu video daha çok ya bu Kral Katili Güncesi serisi neymiş bir YouTube'dan girip aratıp bakayım bir spoilersız inceleme izleyeyim diyenler için olacak. Yani kitaplarımızın derin analizini veya incelemesini yapmıyorum burada. Üstünkörü sizlere anlatacağım. Daha sonra sizlere kitap hakkındaki görüşlerimi, düşüncelerimi aktaracağım. Daha sonra da kitaplarımızı yakın çekimden sizlere göstereceğim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. Bundan önceki kitap incelemelerimde bazen değişik yorumlar görüyorum. Onlar benim canımı sıkıyor. Videoda belirtmeme rağmen, şimdi az önce söylediğim gibi bunu belirtmeme rağmen hala bomboş video olmuş. Kitap hakkında 3 dakika konuşmuşsun, 1 dakika konuşmuşsun, 2 dakika konuşmuşsun diyenler oluyor. Ya kardeşim zaten spoilersız bir inceleme yapıyorum ben burada. Ki videonun başında da zaten bunu söylüyorum. Yani spoilersız bir kitabı incelediğim zaman ben o kitap hakkında ne kadar konuşabilirim? Ne kadar derin bir analiz yapabilirim? Ben okuduğum kitabı sevdiğim için o seriyi YouTube kanalında görmek istediğim için kısa güzel bir video çekiyorum. Hem de YouTube'da özet arayanlar, kitapla alakalı spoilersız bir video arayanlar için ufak yardım niteliğinde videolar yapmış oluyorum. O yüzden lütfen bu tarz yorumlarda bulunmayın ki bulunacaksanız da şimdi videodan çıkın gidin diyorum. Bunu baştan bir söylüyorum arkadaşlar. Her neyse. Şimdi sizlere ilk başta kitaplarımızın ciltlerini şöyle bir yakından göstereyim arkadaşlar. Şu birinci kitabımız görmüş olduğunuz gibi. İlk kitabımızın ismi Rüzgarın Adı ve birinci gün arkadaşlar. Şöyle daha da kalın bir cilt geliyor. Bu cildimiz ise Bilge Adamın Korkusu, yani ikinci cildimiz, ikinci günümüz. Bir de şöyle bir kitabımız var görmüş olduğunuz gibi. Sessizliğin Müziği adında. Bu cilt arkadaşlar ana hikayemizden bağımsız ama ana hikayemizde geçen bir karakterin yaşamından kesitler anlatmakta. Şimdi sizlere o karakterin ismini söylemeyeceğim. Aslında şurada kitabın arkasında ismi yazıyor ama yine de ben sizlere ismini söylemeyeceğim. Siz şu diğer göstermiş olduğum iki cildi okuduktan sonra hala bu evrende bir şeyler tüketmek istiyorsanız, Patrick Rothfuss'un kalemini sevdiyseniz, farklı tatlar da arıyorsanız, aynı zamanda o hikayedeki burada geçen karakteri sevmişseniz ve onun yaşamından bazı kesitleri hala okumak istiyorsanız, o zaman sizlere önerebileceğim bir cilt olacaktır kendisi. Zaten bu cilt o kadar kalın değil, direkt tek oturuşta bitirebileceğiniz bir eser arkadaşlar. Aynı zamanda içerisinde şöyle göstereyim, çokça çizimin olduğu bir cilt yapmışlar arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ya şu an hiç gözükmedi ama sadece bir tane gözüktü. Şöyle birazcık göstermek istiyorum. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi birçok içerisinde çizim var. Yani 5-6 sayfalı bir kesin bir çizime denk geliyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı tüketiliyor. Tek oturuşta bitirebileceğinizi düşünüyorum. Serimiz normalde 3 cilt olarak planlanmış fakat Patrick Rothfuss, yani yazarımız Patrick Rothfuss seriyi yarıda bırakmış. Normalde 3. cildimiz de olacaktı ve 3. cildimizin ismi de Taş Kapılar olarak planlanmıştı. Yani 3. cildimizin kapağın ismi dahi planlanmıştı. Ama nedense, ne hikmetse yazarımız Patrick abimiz seriyi yarıda bırakmış, devam ettirmemiş. Nedense böyle çok güzel ilerleyen seriler hep yarım kalıyor. Örneğin Taht Oyunları da yarıda bırakılmıştı. Ona da çok üzülmüştüm. Keşke onun da sonu gelseydi. Bu da o serilerden, üzüldüğüm serilerden bir tanesi oldu. Yani serinin arkadaşlar tek kötü yanı bu. Yarıda kalmış olması. Onun dışında mükemmel işleyen olay kurgusu, olay örgüsü, karakterleri var diyebilirim. Şimdi isterseniz ufaktan sizlere konusundan bahsedeyim. Ana karakterimiz Kvothe'nin işlettiği Yoltaşı Hanı'na bir gün bir tarihçi gelir. Tarihçi, hanı işleten kişinin efsanevi Kvothe olduğunu anlar. Daha sonrasında han boşaldıktan sonra içeride Kvothe, tarihçi ve Kvothe'nin yaveri Bast kalır. Kvothe tarihçiye kendi hikayesini, nasıl efsanevi Kvothe olduğunu, o raddeye nasıl geldiğini ta en başından anlatmaya başlar. Biz de bu noktadan itibaren Kvothe'nin çocukluk dönemlerine ışınlanırız. Kvothe'nin ailesi Edamorus'tur ve bu insanlar bu evrende aşağılık varlıklar olarak görülürler
pek sevilmezler. Edema ruhlar genelde gezgin kumpanyacı olurlar ve gittikleri şehirlerde şarkılar söyler, insanları çeşitli etkinlikler ile eğlendirirler. Kumpanyacılar bu evrende bu şekilde adlandırılıyor. Her neyse arkadaşlar, Quvote'nin anne ve babası da gezgin bir kumpanya grubunun lideridir. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum, onu es geçmeyelim. Edeme ruhlar sahne gösterileri dışında hikayeleri de çok severler. Bu yüzden birçok hikaye bilirler. Bunu bilerek söylüyorum arkadaşlar. Çünkü hikayeler bu evrende çok önemli yer kaplıyor. Bunu kitapları alıp okumaya başladığınızda ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. Her neyse arkadaşlar, hikayemize dönecek olursak Quvote'nin anne ve babası son derece tehlikeli Chandriyalılar hakkında şarkı yazmak için fazla uğraşıp gereğinden fazla isimlerini anarlar. Bu arada arkadaşlar yine bir parantez açıyorum. Burada şunu da öğrenmiş oluyoruz. Bu evrende isimler ve isimlerin güçleri hafife alınmayacak kadar fazla diyorum. Parantezi kapatıyorum. Bunu da yine dediğim gibi okuduğunuz zaman anlayacaksınız. Ayrıntıya girmiyorum, derine girmiyorum. Özellikle bunu da belirtiyorum. Daha sonrasında ailesi bu ismi, Chandriyalılar ismini çok fazla kere andığı için tüm kumpanya Chandriyalıların gazabına uğruyor. Hikayemizde arkadaşlar tam buradan itibaren başlıyor. Sizlere spoilersız bir şekilde konusundan ancak buraya kadar bahsedebiliyorum arkadaşlar. Ama ana karakterimiz hakkında birazcık daha detaylı bilgi verebilirim. Çünkü Quvote karakterini birazcık daha derinlemesine, birazcık daha hafif içerisine girmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi Quvote kimdir? Bunun cevabını sizlere birazcık vermeye çalışacağım. Quvote olağanüstü zekası, yetenekleri ve kararlılığıyla tanınır. Çok genç yaşta müzik, hikaye anlatımı, büyü ve çeşitli diller gibi birçok alanda büyük ustalık kazanır. Onun bu çok yönlü yetenekleri hikayede ilerlerken sık sık vurgulanır ve hem dostları hem düşmanları tarafından takdir edilir. Aynı zamanda arkadaşlar Quvote lavta çalma konusunda eşsiz ama gerçekten eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Müzik onun hayatında sadece bir yetenek değil, aynı zamanda duygularını ifade etmenin ve geçmişiyle bağlantı kurmanın bir yolu olarak önemli yer tutar. Müzik aynı zamanda onun hayatını kurtaran, dostlar edindiren ve ün kazandıran bir beceridir. Quvote çocukluğundan itibaren öğrenmeye aç bir zihne sahiptir. Bu merakı onu üniversiteye, yani büyü ve bilimlerin öğretildiği prestijli bir üniversiteye götürür. Burada sadece büyü değil, aynı zamanda simya, sempati, zahiriye, geometri gibi çeşitli derslerde de kendini geliştirir. Onun öğrenme arzusu başkalarının bilmediği şeyleri öğrenmek ve anlamak için büyük riskler almasına neden olur. Quvote'nin karakteri arkadaşlar sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda içsel çatışmaları ve zayıflıklarıyla da detaylı bir şekilde işlenmiştir. Aslında Quvote'yi bence arkadaşlar gerçek yapan da bu kısmı. Quvote'nin arkadaşlar hayatında çok büyük bir olay olur ve bu yaşanan olay onun intikam duygusunu besler. Chandriyalılar demiştim ya arkadaşlar. Evet, bu Chandriyalılar Quvote'ye çok büyük ve travmatik bir olay yaşatır. Quvote bu olaydan sonra o varlıkları bulmak ve onları yok etmek için hayatını adamaya karar verir. Yani bu yönde ölümüne ilerler. Bu intikam arzusu onun yaşamını şekillendiren ana motivasyonlardan biridir. Bunların yanı sıra arkadaşlar Quvote pek çok kez yalnız kalmış. Bunu siz de okurken arkadaşlar kendinizi Quvote'nin yerine koyuyorsunuz zaten ister istemez ve bu yalnızlığı iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Ve onun dışında yalnız kalmasının dışında pek çok kez de dışlanıyor. Üniversitede yetenekleri sebebiyle bazı kişiler tarafından kıskanılıyor. Bunun içerisinde hocalar da var. Hocalar da dahil arkadaşlar. Ve yer yer arkadaşlarından bile uzaklaştığı dönemler oluyor. Bu yalnızlık duygusu onun karakterini sertleştirir ve bazen de karanlık yollara sapmasına neden olur. Quvote zekası ve yetenekleri sebebiyle zaman zaman kibirli davranışlar sergiler. Bu kibir onun hata yapmasına ve bazen de ağır bedeller ödemesine sebep olur. Ancak bu hatalar onun büyüme sürecinin bir parçası olarak işlenir. Hikaye boyunca Quvote'nin kendine duyduğu güvenle karşılaştığı zorluklar arasında bir denge kurmaya çalıştığını görürüz. Hikayede ilginç olan bir diğer nokta ise Quvote'nin hem efsanevi bir figür hem de gerçek bir insan olarak iki farklı şekilde algılanmasıdır. Halk arasında
onun adına anlatılan hikayeler ve efsaneler gerçekte kim olduğu ile ilgili karmaşık bir tablo çizer. Quvote bu efsanelerle mücadele ederken bir yandan da kendi kimliğini arayan bir insan olarak işlenir. Quvote çok boyutlu bir karakterdir. Bir yandan zekası ve yetenekleriyle hayranlık uyandırırken diğer yandan kusurları ve içsel çatışmalarıyla insani bir derinlik kazanır. Onun hikayesi sadece kahramanlık destanı değil, aynı zamanda kendiyle ve dünya ile olan mücadelesinin anlatısıdır. Sizlere ancak spoilersız bir şekilde buraya kadar anlatabiliyorum arkadaşlar. Karakterimizden de buraya kadar bahsedebiliyorum. Daha fazla anlatacak olursam bayağı bir spoiler vermiş olacağım. Spoiler'a girmiş olacağım. Spoiler'a kaçmış olacağım. O yüzden yüzeysel ancak bu şekilde anlatabiliyorum. Umarım sizler için bu kadarı yeterli olmuştur. Şimdi isterseniz birazcık da sizlere kitap hakkında, seri hakkında düşüncelerimden bahsedeyim. Ben bu seriye başlamadan önce birkaç tane klasik okumuştum arkadaşlar. Onun dışında polisiye kitaplar okumuştum. Yani bu kitabı fantastik bir şeyler okumak, farklı dünyalara girip o dünyalarda kaybolmak istediğim için, böyle bir eser, böyle bir dünyaya girmek istediğim için aklıma bu seri geldi. Zaten kitaplığımda da bulunuyordu. Aynı zamanda da birçok fantastik severden de duyduğum için ve ben de fantastik sever okuyucu olduğum için dedim Taner artık şu seriyi okumanın vakti geldi de geçiyor. Tam o dönemde dediğim gibi alıp okumaya başladım. Benim fantastik dünya açlığımı bastırdı, yatıştırdı diyebilirim. Hatta kursamda kaldığında belirtebilirim sizlere. Neden? Dediğim gibi hikayemiz yarıda bırakıldı. Patrick abimiz hikayeyi uzun yıllardır yazmıyor, bitirmiyor. Bu durumda benim gerçekten canımı sıkan noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Noktalardan bir tanesi. Yani hikayeye kızıl kafalı, kızıl saçlara sahip bir karakterle başlıyoruz. Bunun ismi Quvote. Quvote müziği çok seviyor. Kendisinin laftası var. Laftasını adeta bir dilmiş gibi, kendi diliymiş gibi konuşturuyor, öttürüyor onu. Hem o laftanın içerisinden çıkan, o notalardan çıkan seslerle kendisini besliyor. Hayatına bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda karşısına çıkan zorlukların üstesinden tek başına arkadaşlar, tek başına bir şekilde gelebiliyor. Gelemediği zamanlar da oluyor. Ama işte arkadaşlar hikayemizi bence çok güzel yapan noktalardan bir tanesi de bu diyebilirim sizlere. Aynı zamanda ne demiştim arkadaşlar? Quvote yalnız demiştim. Ve bu yalnızlığı da yazarımız öyle güzel anlatmış, öyle güzel betimlemiş ki hem sizi sıkmıyor, hem okurken sıkılmıyorsunuz, hem de okurken o yalnızlığı siz de iliklerinize kadar yaşıyorsunuz ve o yönden canınız sıkılıyor işte. Yani böyle çok değişik bir anlatım oldu. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani kitabın her yönü çok güzel. Çok ufak ucundan Harry Potter tadı da aldım diyebilirim. O tatları üniversite kısımlarında, ders kısımlarında aldığımı belirtebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki Harry Potter'da Hogwarts'a gidiyordu. Orada derslere giriyordu. Aynı burada da Quvote karakterimiz bir üniversiteye gidiyor ve orada derslere giriyor. O kısımlar sadece o yönünden birazcık Harry Potter tadı vermişti bana. Onun dışında Quvote ile birlikte üniversitenin koridorlarında, sınıflarında gezindiğimizde, yatakhanelerinde ve aynı zamanda kütüphanesinde gezindiğimiz zaman kendimi çok huzurlu hissettiğimi söyleyebilirim sizlere. Ama şunu da bir belirtmek istiyorum. Şurada bir parantez açmak istiyorum. Bu kitabı okurken arkadaşlar arkaya her zaman bir tane taverne ambiyans müziği açtım. Çünkü niye? Quvote karakterimiz başına gelenleri bir taverna içerisinde tarihçiye anlatıyor demiştim. Ben de o yüzden o ambiyansı yakalamak adına bir tane taverna müziği açtım. Arkadan lafta müzikleri, insan sesleri gelen güzel bir tane ambiyans müziği buldum. Onu açtım. O videoyu dinleyerek hikayemizi okudum, tükettim diyebilirim. O da benim okumama her zaman farklı bir tat katıyor arkadaşlar. Bence siz de okumalarınıza eğer bunu yapmıyorsanız kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Onun dışında da demiştik. Quvote ile birlikte dediğim gibi üniversite koridorlarında yürüyoruz ve onu biz de yaşıyoruz. O kısımlar gerçekten benim çok hoşuma gitmişti. Çok kendimi huzurlu hissetmiştim. Çünkü Quvote o kısma gelene kadar gerçekten çok büyük zorluklar yaşadı. Çok büyük zorluklardan geçti. Yani siz de Quvote ile birlikte o zorluklardan geçtikten sonra böyle bir yere geldiğiniz zaman ister istemez kendinizi güzel bir yerde hissediyorsunuz ve
içinizi ufak da olsa güzellikler kaplıyor diyebilirim. Yani dediğim gibi arkadaşlar hikaye bence her yönüyle çok güzeldi. Harikaydı. Evreni bir kere zaten başlı başına mükemmel. Yazarımız çok güzel kurgulamış, çok güzel yazmış. Onun dışında şunu da bir söyleyeyim, artık tekrara bağlanıyorum ama şunu da bir belirtmek istiyorum. Acaba Kvothe karakterimiz nasıl efsanevi Kvothe oldu? Bunu çok merak ediyorum çünkü dediğim gibi hikayemiz yarıda kalmıştı. Onun dışında Kvothe'nin aşkı nasıl sonuçlanacak? Kvothe hikayede birisine bir söz vermişti. Onun yanına tekrardan acaba gitti mi, gitmedi mi, nasıl oldu, orayı nasıl atlattı? Onun dışında intikamını alabildi mi, alamadı mı? Onun dışında hikayemizin ismi ne? Kral Katili güncesi. Nasıl kral katili oldu? Onun dışında Kvothe neden ismini değiştirdi? Artık ismini Kvothe olarak adlandırarak neden kendisini insanlardan soyutlayarak garip küçük bir kasabada kendisine bir taverna açtı ve o taverna içerisindeki Bast, yani yaveri Bast'la nerede ne zaman tanıştı? Onunla nasıl arkadaş oldular? Bast kimdir, ne değildir? Yani aklımda arkadaşlar böyle bir sürü soru işareti kaldı. Keşke bu soruların cevabını bulabilsek. Keşke Patrick abimiz hikayeyi devam ettirse, iyisiyle kötüsüyle keşke yazsa ve şu hikaye, şu lanet olası hikaye bir son bulsa ve Kvothe'nin başına gelenleri sonuna kadar okusak ve günümüze geldiğimizde Kvothe ne olacak bunu da keşke öğrensek. Ama işte maalesef arkadaşlar, maalesef yine elimizde kalıyor diyebilirim. Başka da diyecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi sizlere kitaplarımızı, ciltlerimizi yakından göstermeye çalışacağım. Çünkü ben her zaman bunları merak ediyorum. Fontlar nasıl, içerisinde çizim var mı, yok mu? Bunları merak edenler için o kısmı da göstereceğim. Ciltleri yakından göstereceğim. Ondan sonra videomuz bitecek. Ama video bittikten sonra sizlere hikayemizin içerisinden birkaç satır okumak istiyorum. Oraya da beklerseniz görürsünüz. Çünkü orası çok güzeldi. Kvothe sevdiği kadını öyle bir betimliyor ki arkadaşlar. Orayı sizlere okumak istiyorum. Oraya bu videoda yer vermek istiyorum. Duymak istemiyorsanız çıkabilirsiniz. Çizimlere baktıktan sonra, yani çizimlere diyorum, ciltlerimize baktıktan sonra videomuzun o kısmından sonra çıkabilirsiniz. Ama duymak isteyenler kalıp oraya da dinleyebilirler. Şimdi sizleri ciltlerimizle baş başa bırakıyorum. Siz bir gidin ciltlerimize yakından bakın. Ondan sonra gelin videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video sizlere yardımcı olabilmiştir. Eğer bu videoyla sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana diyorum. Umarım videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda da yorumlarda yaparsanız algoritmaya sağlam bir tokat atmış olursunuz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Öyleyse devam edelim. Müzik ve sihir. Zafer ve başarısızlık. Bir düşünün. Hikayemizin neye ihtiyacı var? Henüz hangi hayati unsurdan yoksun? Kadınlar reşidiye atıldı Bast. Hikaye kadınların eksikliğini çekiyor. Kvothe gülümsedi. Kadınlar değil Bast. O kadın. Dönüp tarihçiye baktı. Şüphesiz bölük pörçük bir şeyler duymuşsundur. Şimdi sana onunla ilgili gerçekleri anlatacağım. Lakin böyle bir güçlülüğün üstesinden gelemeyebilirim. Tarihçi kalemini aldı ama onu mürekkebe batıramadan önce Kvothe elini kaldırdı. Başlamadan önce bir şey diyeyim. Geçmişte hikayeler anlattım. Sözcüklerle tablolar çizdim. Ağır yalanları ve daha da ağır gerçekleri dile getirdim. Bir keresinde kör bir adama renklerin şarkısını söyledim. 7 saat çaldım ama emeğime değdi.
Sonunda onları görebildiğini söyledi. Yeşiliyle, kırmızısıyla, sarısıyla. Sanırım o bile bundan daha kolaydı. Yani sadece sözcükleri kullanarak o kadını anlamanı sağlamaya çalışmaktan. Onu hiç görmedin. Sesini hiç duymadın. Bilemezsin. Kuvvete adama kalemini eline almasını işaret etti. Yine de deneyeceğim. Artık perde arkasında sırasını bekliyor. Sahneyi onun gelişi için hazırlayalım.